Oké, ik ben nu net weer terug in Jondal. Ik ben net klaar met werken. Maar ik ben dus naar Ålesund toegevlogen een paar dagen geleden om buien op te zoeken. En het was echt zo leuk. We hebben het echt zo leuk gehad. Dus dat ga ik laten zien. En net trouwens, ik was net even een random feitje. Ik gooide net groen afval in de groen afvalbak. En toen deed ik de deksel open. En toen kwamen er beesten uitgevlogen. Nu hou ik heel erg van beesten, maar ze kwamen echt recht in mijn gezicht met z'n allen. En dat was echt een rare ervaring. Ik weet ook niet wat het precies was. Ja, insecten die daar zijn gaan leven. Maar goed. Ja, dus dat wil ik even delen. Maar ja, dus ik ga jullie niet laten zien hoe het met buien was. En ja, het was echt super leuk. Camping trip. Camping trip. You see, his lights are partying. Oh, huh? You see what's happening? What? In my screen, his lights are partying, but they are not? Oh, yeah. How's it possible? Well, it's like when you wear. I always forget that the music stops. Hi, super shit. Oh. So, ladies and gentlemen, welcome here in front of the Storfjord, which is about 120 kilometers long. Now we're gonna cross the fjord in order to reach the Hjørundfjord, which is one of the most majestic fjord you can see in your entire life. It's about 35 kilometers long and 441 meters deep. We can go fishing, kayaking, paddling. It's a heaven. And that's what we're gonna discover under the rain today. If you have any question, just feel free to ask once we are out of the car. I'm really passionate about Norway, so if you have any kind of question, I'm available for you. Have a nice day. 2 a.m. in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. Calling sick in the morning, baby don't leave. They don't need to know we're out here wild and free. They say we're crazy, it's too much. And yeah, we're crazy, deep in love. Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go.
Ik ben hier net aangekomen in Bergen en hier regent het natuurlijk. Maar het was echt zo leuk met buien. Ik was dus naar Ålesund gevlogen voor een paar dagen om buien te zien. En het was echt zo leuk. En nu ben ik net geland en nu ben ik in Bergen aangekomen. En zo neem ik dan weer de bus terug naar Hjørundfjord, waar ik nu woon. En ik vind het gewoon echt fijn om 's avonds te reizen, dacht ik aan. Want ik weet niet, het is rustiger overal en het is chill. En ik zie weer allemaal verschillende plekken. En straks in de bus nog een paar uur en dan kan ik ook gewoon boeken, luisteren, zoiets. Nou, in ieder geval, het was echt zo leuk. En ik ben echt blij dat ik gegaan ben.